Kedamtang Phaikuni niphai kethom arni kangsam Pakistan Prime Minister barim Imran Khan Wazirabad rongsopi angkang Allahwala Chowk along container truck along pen kachesong asai kedengbom ahut pangthek thekthe abangphu hele pen katengkhengdun ajok Imran Khan akeng along hele amu khero. Birta kelongdun ateng ke kedamtang Phaikuni niphai kethom arni kangsam apor ahut Pakistan abarim Prime Minister Imran Khan ahin pen apor chokche ako pen kilik kapadokok ajok rat kachesong asai kedeng along chetodunlo. Bangso kachesong ahut ihum container a truck angsong pen kachesong asai kedengbom ahutsi inut pangthek thekthe abangpi hele pen tengkhengdunlo. Bangso katengkhengdun ahut Imran akeng along hele amu rokoklo. Bangso katengkheng lake Punjab ahavar Wazirabad rongsopi angkang Allahwala Chowk alongsi phonanglo. Visual along kethekponlong ateng ke ningkan 70 Imran Khan aphan ar-e akeng alongsi hele amu roponlo. Bangso katengkheng ahut inut abangphu aphan raikom saikhi atum nep ingnangpon cheksi pangthek thekthe adim along pondetlo. Bangso katengkheng ahut inut apran kedam lapen bangphli atum areng ahu sonanglo pusi birta ripdunlong. Prime Minister barim Imran Khan aphan tongsekot pen se kelangji aphan ponsi se langponlo. Non amat ke kaphere meme an ageng pen abang ke jokponlo pusi pachinipon. International Desk Report, Karbi Anglong Live.